Сийлахь волу Дала кхидӀа схьадуьйцу Бадрехь хилла болу тӀамехьа ша бина болу къинхетам, делла долу гӀо, елла йолу паргӀато юьйцуш. Мунафикъанна ша и ца елла йолуш йолу. Цу хенахь мунафикъ нах муха хилла хьуна аьлча, бусалба нахана Дала паргӀато елла, догӀу даийтина царна, наб кхетийтина царна, са дахьийтина царна. ХӀунда аьлча стаг мел баланехь валахь а, нагахь санна цунна наб кхетий, цуьнан дегӀо са дахьа, цуьнан коьрто са дахьа. Амма наб кхетта вацахь, цуьнан дегӀо са ца дахьа, я цуьнан коьрто са ца дахьа. Амма АллахӀ Дала ийман диллина болчу нахана наб кхетийтина, наб царна муха кхетийтина хьуна аьлча, шайн карахь долу тарраш охьа а эгаш, асхьабаш дуьйцу, радияллаху Ӏанхум, шен наб кхийтира боху эцу асхьабо. «Ва лакъад сакъатӀа сайфу мин яди мираран». Масийтта шен карара тур охьа а дуьйжира боху цо. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала къинхетам бинера царах. Амма мунафикъ нах сагатта луш, наб ца кхеташ, шайя бен бала боцуш, шайя бен гӀайгӀа йоцуш, иштта бара цигахь. Доцца аьлча, цигахь цара са ца дахьира. Дала царна и са ца дахьийтира цаьрга, уьш мунафикъ болу дела, ийман диллина боцун дела. И мунафикъ нах даиманна массо а хенахь хилла бу. Маккахь хилла бац, уьш Мединатехь дӀадоладелла мунапикъалла церан. Уьш хиллачул тӀаьхьа цара инзаре чӀогӀа дукха зен дина. Даиманна мунафикъ стаг зен деш ду. Бусалба нах маца оьшу хьуна аьлча, дера оьшу мунафикъ нах бахьана долуш. ХӀунда аьлча иза мунафикъ стаго мотт бетта, тӀаккха юкъахь болу могӀа боха бо, кхерам туьйсу цара, масала, хӀинца вай дайина дӀадохур дай, хӀинца вай оьшур бай, уьш дукха бай, вай кӀезиг дай, церан ницкъ алсам бай, вай ницкъ кӀезиг бай бохуш. Иштта цу бусалбанех дог-ойла охьа а теӀайо цара, цхьаъ. ШозлагӀа, бусалба нахана мотт бетта цара, ямартло хуьлу уьш, теш-бехк бо цара. Шаьш цхьа дика гайта а гойтий, хаза къамел а дойти, теша а тоьшийти хьоьх, шайна тӀе цхьа хӀума а дуьллийти, и хӀума кхочуш ца до цара. ЦӀа-цӀа мало еш и, цӀа-цӀа баккъалла а теш-бехк, ямартло еш и. Цу кепара бусалба нахана дуккха а зен динарш и, уьш бу мунафикъ нах. Бусалба нахана эшам хилар бахьана, уггар дукха бахьана иза мунапикъалла ду. Цхьайолчу меттигехь цара терго ца яр, вукху меттехь цара мотт беттар, ямартло, теш-бехк лелаяр а. Дала хӀокху меттехь дуьйцу ийман диллина болчу нахана ша делла долу дика, уьш тӀамехь болчу хенахь. Ша шуна наб яийтира боху Дала. Уьш лаьтташ бара, дӀабийша йиш йолуш бацара уьш. ХӀунда аьлча мостагӀа вара дуьхьа, дуьхьал лаьтташ. ДӀабийша йиш йолуш бац уьш. Дала царна цӀа делахь наб кхетуьйту лаьтташ а болуш. Ткъа лаьтташ волу стаг до мостагӀана гуш хилча, и шега хьоьжуш ву моьтту. Амма иза лаьтташ волуш наб беш ву цо. АллахӀ Делора и хӀума тӀедеана хилла ма ду, лаьтташ волуш я воьдуш волуш наб беш хилла ма ду. Вайна гинарг, вайна хезнарг дуьйцу вай юха, хӀокху аят чохь бохург вай бӀаьргашна гина, лергашна хезна хӀума ду вай дахарехь. Наб озъяхь, хьо дӀавоьдуш волуш, хьан коьрто инзаре са доӀу, хьан дегӀ инзаре меттахӀуттуш ду. Воьдуш волуш я лаьтташ волуш я. Цуьнан маьӀна гуттар а хьайна гина хилча и хӀума, хьайна тӀе а хӀоттаделча и хӀума, кхин чӀогӀа дика кхета хьо, цундела боху ас иза. Хьо лаьтташ волуш я воьдуш волуш я хьуна наб кхетахь, и АллахӀан къинхетам бу и. Масала, хӀун метта дӀавоьдуш лаьтташехь наб кхетар хьуна, доге, масала, 5 метр, 10 метр гена хьо ваьлча, самаваьлла карор хьуна хьо. Аьлча хьан дегӀо са даьӀна, хьан коьрто са даьӀна. Уггар коьрта муха боху аьлча, кӀадбелча цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь хьо саца йиш йоцуш дӀавоьдуш валахь, я хьо дӀавижа йиш йоцуш лаьтташ валахь цхьана гӀаролехь, коьрто болх ца бо, ша дӀакъовлало иза. Амма АллахӀ Дала хьо цигахь лаьтташ хилча, хьо сема моттуьйту хьан мостагӀчунна. Амма хьан коьртий, хьан дегӀий са доӀуьйту, йоуьйтуш ю и наб. ХӀокху меттехь боху Дала: «Из югӀашшикумун-нуӀаса аманатан минху». Ша шуна и наб яийтира, шегара паргӀато йолуш. Аьлча, керста нахана шу лаьтта а моттар, шу лаьтташ ду моттар, шу наб кхетта а доцуш сема ду моттар. Амма аша, наб еш, шуна наб яийтира ша. Шегара маршонна, шегара паргӀатонна, шегара совгӀатанна. «Ва юназзилу Ӏалайкум минас-самаи маан», иштта ша стигалара догӀу, хий даийтира шуна. Стигалара ша догӀу, хий даийтира шуна хӀунда? «ЛиютаххӀиракум бихӀ», шу догӀмаш цӀандархьама цуьнца. Лийчар тӀедоьжчунна лийчар тӀе дӀадаккха а, ламаз эца дезачунна ламаз эца а, мала луучунна мала а. И кхоъ хьал шен кхочушдира цара. ХӀораммо шен хьал кхочушдира цара. Лийчар тӀедоьжчунна лийчар тӀера дӀаделира, и догӀу дийна. Ламаз эца дезачо ламаз эцира, и догӀу дийна. Шен хьагвеллачо хи мелира, и догӀу дийна. Ша шу дегнаш чӀагӀдеш собарца, чӀагӀдеш шех тешарца, дӀавижа йиш йоцуш, лийча йиш йоцуш, ламаз эца йиш йоцуш волу стагана хӀун оьшу? Собар оьшу-кх. Ткъа меттахь Дала цуьнан дан йиш йоцуш долу хӀуманаш цунна хилийтина. ДӀавижа йиш яц, амма царна наб кхетийтина Дала. Ламаз эца йиш яц, амма хи даийтина Дала царна. Томехь а долуш. Томехь а долуш, уьш цомгуш ца хуьлуш, я шелла а ца луш, царна шайна деза а дезаш хаза, дика тӀе, царна тӀера лийчар а доккхуш, царна ламаз а оьцуьйтуш, цаьрга мала а молуьйтуш, царна догӀа даийтина Дала. Цу кепара АллахӀ Дала уьш чӀагӀбира, церан дегнаш чӀагӀдира АллахӀах диллина долчу ийманан. Церан дегнаш чӀагӀдира АллахӀах собар дан. «ويثبت به الأقدام», иштта гӀарчӀ когаш тӀехь совцархьама. Вай хьастагӀа ма-аллара, и когаш тӀехь сацар и чӀогӀа коьрта хӀума ду. Масала, когаш лехна олу. Стаг кхеравелча, цуьнан когаш бегабо, цуьнан когаш леха, тӀаккха когаш дӀа ца беда. Когаш дӀа ца бахча, вайна ма-хаъара, эс стегах, цуьнан дегӀах бала пайда бац. «أمة منه», шуна тӀебеана болу кхерам барий, и кхерам шуна тӀера бух тухуш, Дала яийтина яра царна и наб а, и догӀа а. Иштта шу когаш чӀагӀбеш. АллахӀ Дала нагахь санна хьан когаш чӀагӀ ца бахь, хьуна гӀо ца дахь, хьо охьавужур ву, хьо охьаваьлча ваьхьа дан хӀума дац. Эцу когаш вадош ву стаг дӀа, я эцу когаш водуьйтуш ву стаг мостагӀчунна дуьхьал, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Сурат Мухьаммад чохь муха боху: «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت ماذا؟ أقدامكم». Нагахь санна аш шена гӀо дой, боху Дала, аьлча шен дин аш гӀо дой, шен дин дӀахӀотто шу арадолий, ша шуна гӀо дийр ду, боху Дала. Шен дин дӀахӀотто. Кхин хӀун дийр ду, боху Дала? «ويثبت أقدامكم», шу когаш гӀарчӀ чӀагӀбийр бу ша. ЧӀагӀбийр бу ша шу когаш шен динехь чекхдолу дӀадаха. ЧӀагӀбийр бу ша шу когаш гӀарчӀ дин дӀа а хӀоттийна, шен динехь кхидӀа даха. Аьлча шуна пачхьалкх лур ю ша, байракх лур ю ша, шуна дезаш долу шен шарӀ лур ду ша. Массо а агӀор шу когаш гӀарчӀ чӀагӀбийр бу ша. Ша шу тесна дуьтур дац шуна, ледар дуьтур дац шуна, боху Дала, сурат Мухьаммад чохь. ХӀокху меттехь боху Дала: «ويثبت به الأقدام», иштта ша шуна и дика даийтира, и догӀа а даийтира ша шуна, тӀаккха наб кхетийтира ша шуна, шу дегнаш чӀагӀдархьама. Собарца, шу дегнаш чӀагӀдархьама, шеца диллина долу ийманца, шена тӀетовжарца, шех кхерарца, шега дехарца. Иштта и дог шу чӀагӀделча ийманах, собарца, тӀаккха шу когаш чӀагӀлур ду. Юха эцу дагца ког чӀагӀбо. Эцу собарца ког чӀагӀбо. Эцу Делах тешарца ког чӀагӀбо. ТӀаккха ког гӀарчӀ дӀахӀутту. Омра дина Дала маликашна: «Дуьло гӀо де эцу ийман диллина болчу нахана», аьлча, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца болчу асхьабашна, радияллаху Ӏанхум. «فثبتوا الذين آمنوا», ийман диллина болчу нахана гӀо де аьлла, Дала тӀедиллира боху ша. Цундела хӀокху тафсирехь муха дуьйцу хьуна аьлча, ийман диллина волчу стаганна, цу керстагана тоха лиъча, и стаг охьавожар боху, аьлча малико цунна тоьхна карайо. Цу кепара эцу маликаша цу ийман диллина болчу нахана гӀо дира. «سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب». Цундела боху Дала, ша иштта цу керстанийн дегнаш чу кхерам тосур бу. Вай хьалха ма-аллара, нагахь санна и стаг мел онда валахь, и стаг мел чӀогӀа валахь, лата хууш, чӀогӀа герз далахь цуьнга, я уьш мел дукха балахь, амма нагахь санна церан даг чохь майралла яций, царах бала пайда бац. Уьш мел дукха балахь, мел онда балахь, мел тӀах аьлла балахь, мел чӀогӀа балахь, церан дегнаш чохь майралла яций, царах бала пайда бац. Борш доцучу дагах бала пайда бац. Дог, дегӀ мел жима далахь, дог боьрша дуй, тӀаккха цу стегах бала пайда бу, мел жима дегӀ далахь. Амма мел доккха дегӀ далахь, дог борша доцуш дуй цуьнан, цуьнах бала пайда бац. ХӀокху меттехь Дала уьш онда бар, дукха бар, алсам бар, уьш ша кхузза дукха бар элчанел, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу ЖахӀали уьш баьхкинчу хенахь, кхузза дукха бар уьш элчанел, Ӏалайхиссалату вассалам. Ухьудехь а бара уьш иштта, Бадрехь а бара уьш иштта, даим дукха хилла бу уьш. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эшийна уьш. ХӀунда? АллахӀан пурбанца церан дегнаш цо я кхерам тосуш, я маликаш дохкуьйтуш цхьана доццу аьлча, кху меттехь Дала боху: «سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب». Ша цу кепара цу керстанехан дегнаш чу кхерам тосур бу. И керстанах эшабара бахьанашах цхьа бахьана ду Дала церан дегнаш чу кхерам тасар. Даг чохь вай юха олу, майралла яций, цу стегах дан хӀума дац. Цу дегӀах дан хӀума дац, цуьнан ницкъах, цуьнан герзанах дан хӀума дац, цуьнгара зе бен дер дац. Цундела мел жима дегӀ далахь а, боьрша дог дуй цуьнан? Иза къонах ву, иза тӀамхо ву, иза муджахӀид ву. Амма мел доккха дегӀ далахь, цуьнан дог боьрша даций? Иза къонах вац, цуьнах дан хӀума дац, цуьнах зе бен дер дац. «فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان», боху Дала. Цундела цу кепара Дала цу маликашна омра дина, аша хӀун де аьлла? Аша тухийла шаьш тухучу хенахь цу керста нахана «فوق الأعناق», лагаршна лакхахь йолчу метте, аьлча коьртах. Коьртах еттийла аша царна, иштта пӀелгаш хедадойла аша церан. Куьйга а, кога а. Цу кепара бевзаш хилла маликаш, Ӏалайхимуссалату вассалам, байина болу керста нах. Я коьртах тоьхна, я пӀелгаш хедийна. Уьш маликаш байинарш муьлш бу хууш хилла цигахь. Гучубевлла. Маликаш байинарш муьлш бу гучубевлла. Цу кепара АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, гӀо дина. Дала ма-аллара: «فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا». Баккъалла халонна тӀехь атта хӀума ю. Аьлча уьш гӀарчӀ аьлча севцина, чекхбевлла, боха а ца бохуш, динах буха а ца бовлуш, керстанна я кара а ца бевллаш, ва тхо Ӏаддитийна ца олуш. Я АллахӀ, тӀедеана долу хӀуманна оха собар дийр ду. ТӀаьхьа меттехь Дала царна гӀо дина. Шаьш кӀезиг дара, гӀийла дара аьлла, бовда ца бевдда уьш, дӀа а ца бахана уьш. Цундела Дала царна гӀо дина, шен эскар даийтина. ХӀокху аяташа хӀун гойту аьлча, бусалба нах а дукха хила безаш бац цара толам баккха керста стагана тӀехь. Бусалба нах дукха хила безаш бац цара толам баккха керста стагана тӀехь. Бусалба нах хила безаш бац дукха я анди, я дукха эскар долуш, я дукха даьхни долуш, я дукха герз долуш керста нахана тӀехь толам баккха. Царна оьшуш дерг хӀун ду аьлча, шайна юкъахь барт бар, шайгахь долчуьнца Делах теша а тешаш, товжа ма-безара цунна тӀе а тевжина, я АллахӀ, тхуна гӀо де ахь аьлла, цу керста стагах латар. И ду царна оьшуш дерг. ТӀаккха Дала царна толам ло. И ду хӀокху аяташна ша чулацаме маьӀна. «ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله». Ша уьш эша хӀунда бира боху Дала? Ша уьш хӀаллак хӀунда бира хьуна аьлча, дера бира уьш бекъабелла дела, дуьхьал бевлла хилла дела, АллахӀна, юханехьа цуьнан пайхамарна. Аьлча ша и нах эшабар бахьана дара и керста нах. И Абу ЖахӀал, цуьнца берш а. Уьш хилар бахьана долуша дуьхьал бевлла шена а, шен пайхамарна а, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь а бу керста нах дуьхьал бевлла. АллахӀна а, цуьнан пайхамарна а цхьа а хийцаделла хӀума дац. Таханлерчу дийнахь а бу керста нах АллахӀца кхин цхьа Дела ву бохуш, я АллахӀан кӀант ву бохуш, Дала ма-аллара: «أن دعوا لله ولدا». Цара элира шен кӀант ву боху Дала. «وما ينبغي لله أن يتخذ ولدا». Ткъа дан ма дац шена шен кӀант хила боху Дала. «إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا». Дан ма дац стигалшкахь а, латтана тӀехь а цхьа а хӀума шен лай долуш бен боху Дала. «تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا». И стигалш а, и де ма ю тӀе а кечъелла дукха оьгӀазъяхна. И латта ма ду дегадан кечделла дукха оьгӀаздахна, и лаьмнаш ма ду чу эга кечделла дукха оьгӀаздахна царна, цу керста нахана, цара цӀе кхоллар бахьана долуш АллахӀана тӀехь. Аьлча и шен Ӏалам оьгӀаздахна ма ду боху Дала. ОьгӀаздахна ду боху Дала шен Ӏалам, «تكاد السماوات والأرض ويتفطرن منه وتخر الجبال هدا». Уьш оьгӀаздахна, и стигалш а, и лаьмнаш а оьгӀаздахна, царна тӀе а эга кечделла ду боху. Аша эр дара АллахӀана доцург. Аша эр дара церан кӀант ву. Амма Дала сецош ду уьш, оьгӀазъяхна царна. Амма бусалба бу бохуш болу нах, и Делан кӀант ву бохуш берш а, Делаца накъост веш берш а, царна мара а бетталуш, цаьрца яа а юуш, мала а молуш, сан вежарий, сан доттагӀой бохуш, сан хӀара, сан важа бохуш, Ӏаш бу уьш. ТӀаккха бусалба муххале а ца хуьлу уьш. Бусалба муххале а ца хуьлу уьш. Делан стигалш а, лаьмнаш а оьгӀаздахана цу керста нахана ду, Далла тӀе цӀе кхолларна цара. Ткъа бусалба бу бохуш берш а цу керста нахана оьгӀазе муххале а бац уьш, царна веза болуш. ХӀорш тхан, хӀорш доттагӀой бу бохуш, царна мара бетталуш, совгӀат дӀалуш, совгӀат схьалуш, схьакхойкхуш, дӀакхойкхуш, церан байракхаш хьалаойуш, царна балха боьлхуш, церан эскар юкъахь лелаш, церан омраш кхочушдеш, иштта лелаш бу. Ткъа иштта бусалба хуьлийла а яц. Цундела боху Дала, ша и керста нах муха хӀунда эшийра хьуна аьлча, Дела эшийра ша уьш, шений, ша уьш хӀаллак хӀунда бира хьуна аьлча, шений, шен пайхамарний дуьхьал бевлла бара уьш. Дуьхьал бевлла бара уьш бакъдолчунна. «ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب». Ткъа милла валахь а дуьхьал ваьлларг шена а, я шен пайхамарна а, АллахӀ ва ма ву баккъалла а чӀогӀа таӀзар долуш. Дуьнен чохь, эхарт дийнахь. ТаӀзар долуш ву иза АллахӀа, АллахӀ дуьнен чохь бусалба нахаций, бусалба нехан куьйгашций и таӀзар, хӀаллак беш и керста нах. Дала ма-аллара: «سيهزم الجمع ويولون الدبر». Ша и церан гулам барий, охьаоттур бу боху, оьшур бу боху, уьш ша бакъаш тоьхна дӀа а бовдур ма бу боху Дала. Дала уьш эша а бина, бакъаш тоьхна уьш дӀа а бевдда. Йийсар а бина царах. Дала и аят, хӀара аят, и шадолу аят хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, нагахь санна шу баккъал шена тӀе товжахь, и керста нах ша эшор ма бу шуьций боху Дала. Амма шу шена тӀе а тевжина, цу керста нахана дуьхьал аша болх ца бахь, ша шу царна куьйга кӀел дӀадохуьйтур ма ду, цара шух шайна луург дийр ма ду. Шайна луург дийр ду цара шух. Цундела шу шена тӀе а товжий, цу керста нахана дуьхьал довла, шайн бусалба дин ларде, чӀагӀде, дӀахӀоттаде, гӀийла дара али: «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين». Шу гӀийла а ма хила, шу холча а ма хӀитта, боху Дала. Шу лакхахь ма ду, лакхарчу тӀегӀан тӀехь ма ду, шу сийлахь ма ду, нагахь санна шу ийман диллина делахь. «إن يمسسكم قرح», нагахь санна шуна цхьа зе хилахь, чов хилахь, эшам хилахь, «فقد مس القوم قرح مثله». Хьалха дӀадаханчу къаьмнашна а, умматашна а хилла ду шуна и зе. «وتلك الأيام نداولها بين الناس». И денош дан ма ду хьалха дӀабахана болчу нахана а, иштта шуна а тӀехула дуьйладелла лелаш, тахана толам, кхана эшам хуьлуш. И даккхийчарах дац шуна, коьртаниг шу бусалба а долуша, шен некъа тӀехь къахьоьгуш хилар ду шуна, боху Дала. ХӀай ийман диллина болу нах, шу гӀарчӀ аьлла чӀагӀлолаш Делан некъа тӀехь. «وقووا أنفسكم على أعدائكم». Иштта шайн догӀмаш, шайн синош чӀагӀделаш шайн мостагӀашна тӀехь гӀарчӀ алий. Ша церан дегнаш чу кхерам тосур бу, амма шу гӀарчӀ алий чӀагӀлахь. Дегнашций, собар долуш, шех тешар долуш. Дала сурат Мухьаммад чохь ма-аллара: «فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق». Шайна и керста нах гича, вовшах кхетча шу, аша уьш байийла, алсам шайга уьш баллалц. Юха шаьш уьш алсам байича, «فشدوا الوثاق», биснарш схьа а лаьцна дӀабихкийлаш, дӀабоьхкийлаш. Биснарш схьа а лаьцна дӀабоьхкийлаш, йийсар бина. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ийман диллина болчу нахана хьоьхуш ву АллахӀ Дела, Ша цӀена волуш волу, Шена тӀе мел кхоьллина йолчу цӀарах а, ийман диллина болу нахана хьоьхуш ву АллахӀ Дела. Массо а заманахь, цу хенахь, тахана, кхана, эхарт де тӀекхаччалц. Хьоьхуш ву АллахӀ Дела вайна вай чӀагӀделла хилар, вай собаре хилар, вай Шех тешаш хилар, вай Шен новкъа тӀе арадевлла хила дезаш хилар, къахьоьгуш хилар. Цу тӀе дугӀу довлуш ца хилар. Нагахь санна вай иштта хилахь, баккъаш ца тухуш, букъ ца тухуш, тӀехӀоьттина долу хьолан букъ ца тухуш, тӀаккха Ша вайна гӀо дийр ду боху. Вай хьалха ма-аллара, вай таханлерчу дийнахь эшар хӀун ду? ТӀом чу бохушехь, бакъаш тохар бахьана долуш. Ӏеламнах бевдира, къедой бевдира, тӀалибаш бевдира, кхидӀа болу могушаллаш болу нах бевдира, массо а дуьне ма-дду, хӀокху пачхьалкхе, до пачхьалкхе. Виснарг чӀогӀа кӀезиг вара. Юха и дӀаболабелча, юха тӀамера юкъара и дара бес-бесара кепа-кепара бахьана долуш. Аьлча кӀезиг бара. Цундела Дала, валлаху аӀлам, хӀун дира, хьан гинарг ду-кх иза. Дала баккъал дегнаш цӀендерш, баккъал шена лууш берш цхьаболу дакъа дӀаийцира. Цхьаберш дийна бу, цхьаберш кхидӀа лелаш бу я лелар болуш бу, амма цхьаберш сийсаз хилла Ӏаш бу. Доцца аьлча, эшам хӀунда хилла, шайна и керстаг хьан чу виъча, царах бовдар бахьана долуш, царна бакъаш тохар бахьана долуш. Бакъаш тоьхна юханехь кхидӀа къамелаш до. ХӀара кхуллур ю, и кхуллур ю бохуш. Иза бакъ дац, иза мунапикъийн къамел ду, кхоьллина йолчу хенахь кхоьллинарг лар хӀунда ца йина, кхуллур ю бахар, иза мунапикъийн къамел ду. Цхьа а шен мах боцуш, цхьаллиг цхьа шен мах боцуш къамел ду иза. Кхуллург хиллехьара, кхоьллинарг лар йина хир яра, кхоьллинарг Ӏаддаийтина дӀа а вахана юха кхуллур ю бахара, иза цуьнан цхьаллиг цхьа маьӀна дац. Амма шу, хӀай нах, мунапикъ ца довлуш, бакъаш ца тухуша, шайн мостагӀчунна тӀе нисделча гӀарчӀ аьлла чекхдовлийра шу. ТӀаккха ша шуьца ву шуна: «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». Аш шена гӀо дахь, ша шуна гӀо дийр ду шуна, шу когаш гӀарчӀ аьлла чӀагӀбийр бу шуна. Эхарт дийнахь иштта, хӀай керста нах, Ӏазаб хир ду шуна. Аьлча дуьнен чохь и бусалба нехан карахь хӀаллакьхилар хир ду шуна, эхарт дийнахь шегара шен жоьжахатин Ӏазаб хир ду шуна. АллахӀ Дала шен некъахь долуш бен далар ма лойла вайна.